Kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori 24 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turi nikirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Omurigeria television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchu. Ndizi TV obwansu uomo Gusii. Mbuyamana wano mwanchumuriro Ndizi TV andonsi soberete nalini mambingia tokonyona na sembewa somurubiri bwensakia rituko ya Jumatano jitariki 23 mwezi wa 5 gatatu mwaka wa 2023 iyo kwene kibuna ose erengete buno mutinyi ogatano na gatatu noro ni wendete kweringa na gwekumba ekatutikiratia matukuma kegona ortonya toko yokora tojigoso mutinyi kianda kubwa sokobwa komonene egaranyare kago tuanjero mwachumuri andonsi asoberete jingongo inye chense ngokwarania somuroberio bwensakia litiko lialero ya Jumatano bunabotambiri bagetena Wednesday Education Wednesday na tuika tuamregera chise michete kero yaragire ense ya monenusu mpaka chinse zetu kurende asemambi yaboniga niko tukora tiori litengo turaburana na kikwabokire nga yoberete nga kyurobereti litukuliao kibago kyao lero nga yokarego kebega nga yogocha asiri tukulia lero elinde bwerigerie mugusinya kwerigeria wosoka mambia chuni otugutoburangeti osoka ochi kwerigeria Gusii tari moseraibu kolende nigare mo minjorimi ekyagera nere ogwetoma osuka ochi bosio manchumuriria na ile libagari abane go kwarigania asumuroberio bwensakia tujaka monahe na ntukuramo naye ekirenga kyumuroberio yo no krosari tukuriao twajaka naye twaotena na lia korekana nteri tukuregoro na lero beri korekana litukuria lero na lero beri angyo nonye na nkiende kyagera intungura nyanyora tore twamayana haya ayabira atatuganaro bereirie no numura igetenko tararo rogongo rwa Gusii twakomanyirende naye kwaba tayare usiku yarigania asenjere ya mogose iyende iga mashabiki announce bi asemwabeta timu banakosa team following team chini ya machi na team diaspora nko bariga ni kianda gekomi oso ime yumuroberio bali bagoso abatanga niko sabageni ingo batena ebirogo bino mbiroro karibu sana ingo batena bono soa nebi koro to kabisa ekegera erumu ya nengare gose ero ya nengare nigegwa kumodeti abageni bonse bionde tayore karanse isikogosegesona igobona abageni bane bali bagoso asumuroberio ntunde ntangani kabisa niongoira libaga liabene kubarigani batena soa ime yumuroberio tuchaka monhaina ntukuramo naye mwaka Jackson Makori sinde nimetena bono wasoire asumuroberio nore wasoire asero ya otobwatu biasana no mungina saro mokera no moiwa osomochukoro sheira kironya gaite mwasoire me yumuroberio fersa nyanchama no mwana Brighton na Frevia nimetena bono mwasoire me yumuroberio tuchaka mo nainwe amashabikiane babo simene atuti keva Korwenza meri ya gesime kiongozi vanionseri Keston Jad Dismas Yokinyi chui ya obasi nere Vincent Maina nimedena wasoire Teresa Kwamboka Dolvin Mora Mwensi Vansi Keri Esta Keri Keri Este na endo jenore me yomo roberio mwaka matembecha na wasoire me yumuroberio abunga te mashabiki yaringa tena soa ime yumuroberio na Mwensi balinta kwa babo Chris ya rogo kurense meri ya raganga bubu gusero ingo kwariga nayo so ime yumuroberio
Kemso Motangoro Nsemeri ya Nyankongo nimetera bono wasoire na ime yumurobelie kero mwana Joy ale ase erusa bono goturiro goteine mama Ensakia ya Chakire ina maana ya Chakire na yabone gento korangina ntumere uchumbe yao ontenga kikwabokire na kirobereti ritukuri yao asimambi ya aboni no turasinse moye mitandao buna botambe Facebook tonyore Ndizi TV News Digital ukorika Ndizi TV News Digital abuno konyora asimambi ya boniga ine nsemo ya Facebook. What you do, you like, you comment and you share. Ikiagara no bwata bandase platform ya ogabu, you comment, you like, you comment and you share asimambi ya aboniga. Asensemeli ya YouTube naro nabo okonyora na Ndizi TV News abuno nsemeyo ya YouTube. Kota kwa tweet trend @Ndizi TV News tweet kabisa ende nyore tweet yao asemambi ya aboniga aboigi nambe yera seskini yao igorabo ya 0792192834 nero kondekire MSMS ya nyingi onte inga yole na kirobere tirituko yao araria okora ingoko goseire ingoko chegiri osena kirobere tie emambi ya aboniga mashabiki anonsigo ninsemerera mwendete kuri SMS chenu asimambi ya boniga Joshua uta nere asimambi ya boniga kwena kuna mariogi nechibi chago cheire asinjira engia kabisa enjirego saseri enjira yobo toereru apparence ya mariogi kabisa bwena kibuna kila kitu iko sawa salama salimini abu kabisa kirali maiga ye kamera Joshua uta unanago tebina nere no alime ye kamera nanda ene kibuna mariogi nechibi chago cheire asinjira ya bene ekero kubwatera na torre na tuasugumire murobiri mpaka obwenere nande oguikire andonsi ase oberete anera konteina okwandi abantu basobalia ensema yabo basi akoteina babukina barwaso ime iyo murobiri bwensakia bonmambia enkonte biare kenyorokia ya alia meteka tokwani de kenyoro unekiane kerkia mitenya matunwa wodi ya ne yagesima biya sana alia kurwase bunge ya kituma saba county ya Nyamira kolende asemo chobosongo ekenyoro kende kiane gegorkuge George village gekom ali kabisa Nyaura abune wodi ya Kisii Central yedenere ne mamba monyenye yoge Wycliffe igobono nuara ali kabisa akwene kuna nuare ime yumurobere biya sana amashabiki ane ntomokora endra otomaje SMS chino team diaspora umunyakiro one Kennedy Gisemba timedina Hosena akorode asama tukuma kabira tatu lakini medina okora nimirimo ya abuchira sinini lakini najua kwamba utakuwa ndani utachacha ndani ya nyumba anaandika SMS yao babo J Kangna Joyce Kangna Bonsi ndikira abo mtoto wa jirani niandikie SMS zenu manyenga kimombwadede sensemo ya United States of America mititi omweshimiwa mititi na maideno oleme yomoroberio ayina mashabiki aliane amatingwa mabox absana korwa sensemo ya diaspora nene korwa sense ya sensemo ya United States of America ni maidena Emery kwamboka anaye mugeni naye no olime yumurobelio asimambi ya boniga waendelea kombwatia wadebana Kenya iko sawa iko sambamba ekaromora iskabo igotorojene bintu ebire biya kabisa senseri ya United States of America abuya sana nimedeno nsibler marube nere no ale bali ambali bandate kutubwate korjinse mojiri ya diaspora abale do Qatar abale Lebanon abale jinse mojiri ya Netherlands bale nsensemo ya Canada bande dinango tubwati bale buya kabisa Switzerland bali baroro mbaka mutano ndete kuruense ya Egypt no farao aoja ora bali andina no ale metomanda dina tiga kuomyo mutuna farao ibone ogwachirense ya Egypt lakini yorene team Egypt ne bwate team engongu sana abwense me ya farao bali Ethiopia abuna bali baondina mbantu mete kutubwati bali anene kwiterase omutandao online bakutubwati sana chinsemo ime na isiko ya Gusii abali Gusii na abali ya nikiandike komi maso ime yomoroberio
tujaka monainwe na tukore amo nainwe semambi ya abonia tebi nga kesi gino ya itera abu check jeito nga kire na kiwendete kuigwa eriogirito nga kitokwa mu makuru ase studio semambi ya abonia meteri ogiri abono mambi tari eriogiriri lioko eriogiri ko ba ririto kabisa riko neke twagoturire na odena tugutoburangeti umete ebisioni ko bire mambia na kiko nyaro nene nyoni bono mambia jikare go chura abujo tena abu akire buya kabisa bono jatena ebu akire emete bono alijiko renda geranka yere buya sana Matenyo Mondo nimboroje kiongozi wa Nyonseri Victor Mondo ningoroje dunia mwenga erikana onsiemo mwensi mwasoire meyo muroberio buya sana igondikira babo saine lya nyora andikira SMS inu montenga kimwenda tokotobwatia asimambi yaboniga andonsi soberet asikos yestito Jones kurwasorongo rwagusi tujakira alia ebunge ya West Mugrango toje North Mugrango borabu toje kitu masaba tukungunte county ya Nyamira toje county ya Kisii toka kitu cha South kitu cha North tuenda alipo basi asino sentubiri agotoka togende bomachoge chache sarva miruka gotoka tuenda sebunge ya bomachoge borabu oyo no badia barongono agotoka nchara rengende wikase sema ya South mugira kono sirvana sosora agotoka ngichense ya bonchali no Dr. Gerson Joka agotoka ngira nengenda sebunge Nyaribari Masaba no Daniel Manduko agotoka ngira ne sebunge ya Nyaribari chache no Sairi Chanda gotoka ngejine chibunge Jeito Chonsi asorongo rwa Gusii ngakirende nyabendo ta kwa se Brighton ta kwa na abaishmi waito be county ya Nyamira tibono njakira West Mugrango no Steve Mugaka agotoka twende ebunge ya North Mugrango no eshmiwa Joas Nyamoka gotoka twende burabu ari intororena no Patrick Osera gotoka na bantu bonsi abu tomakwira na kitutu masaba no engoko egotoka kirivugisairo igobono abantu bonsi bechiwodi iba eji county bejibunge jo na bari ni kianda Jacobs county tuibe county ya Kisii na Nyamira ya Kisii denene no mugavana Paulo Simbarati na abantu bonsi bari baroro ne county Nyamira yedenene na Amos Kemominyaribo ngo bari ni kianda Jacobs na zoa ime yumuroberio Ensakia umuroberio moti kabisa inse East Africa yonsto astoira nyono muroberio enzengima gano koyonyora ase to kwa mabono mambia tuago turto dina soa ime yumuroberio tojakamo nae ende tokoramo nae na mangana to korkana ime na isko ya Gusii manchumureria ekrotorjina aparai nande baja gro kwana igori chingwana jejigendete gatio mabwasi miuro moja na Kenya kwanza Litukurigoro omokonyi bomurai bwenseri katika shawa karenga alia sensemo ya Mwara constituency ase county ya Machakos na kwaneta mangana maritaria gatena ana bakwana alia ekerekiranete asa matanga yoko mwenia ngina umubunge Mwara constituency Musyoka na ikiraneta matanga abuo ekerotaka atetena bakwana alibomas of Kenya kende ngeyo igoro chena rende oyimono akatebana nchengo kwana no mokonyi bumurai bwense igona arojena alikaronso na babo Kimani Chungo na babo Obi Wandanyi na babo yani ndojena ebaroro igo erekolengana nere baba tena mbosa nandaka menda buna okarakana mna ikaro murai bwense Dr. William Ruto banyoronete no murai bwa mabwasi miuro moja ali asesema ya Mombasa mbakora nete agate na Karonzo era ni gato mirali nere anyagwe tete asinini ijine chingwana cyo mokonyi bomurai bwense boigo ekero murai bwense arenga sensemo ya Naroka cheta sensemeria Mansaimara anene asogo ligereria wiki yegose karjera wiki ya Mansai nere na bokorana na asometa kurue breche yemo ekerate na kuna watu wanasema ya kwamba tuongee hatutaki news mukade okora nere he was reading from the same page Yono toko mayana chingwane jirende nge jinya ku Western yaba Kenya chibeze chingaki wono ayuna ragende tekokorekana inage siasa ase ense ya ito ya Kenya chingwana gati yesere gati yebyombe biribite nede aborokia asinzito ya Kenya in Kenya National Union of Teachers ne kiombegeri ya kubelt Mbanyoro nede ne kiombegeri gyokorenga emesara gose gyokorika bari
ya Teacher Service Commission gekora wana masharia na mbai wana nete igoro ya borokia komentwa engeri yabo bunabaganete ndujeni ya sensemo ya magaseti asemambi ya boniga asorongo wa gusitare ngoma ngeri tukuregoro kurende nigo yarenge amangana yo kujania kurwase ekazemo ya iranda ekero nyomba ya sambe tuororo wikamona mbara mengo sambe de nyombe iyo ebono dento makwebolina hande bado umuntu ngora dore gusina umuntu abago sambira umuntu nyomba umuntu abago kwenda obutora kenye ngombe ye jirani yae gose ngombe itakwana twara devinde byo ka dore umuntu ko jaro tonge nyomba goso umuntu cyo ibebindo kaki embwe inembe asorongorwa gusi tigango totwara maskani tueske tumanyena yaya oyonero oligiri obundire nona kanyomba kae diga motigi era kore mirimo yaye yonense meri ya iranda ekromori kito dibonna jeta sense meri agakora umugano yo ase familia yekaratyana baramanya ningigerete umuriro ikoba lakini kerere suspected muna no monto otonge tie nyombe oboso kusana ekrobwa tenda mwam enamugosana no monto echine chimuma namugosana no monto injojo sambere nyomba ogosamba mbaka chinsagara chiarenge innocent jama edina mumanire osemwagosa tindate osembo manete lakini ne kile kisambo ngoruna monto ngoruna ne bagosanete monta kaimukie getambokero agasambe nyomba yo monto saka akere getambokero akako mwana bu monto mete ekaruma agosane osina bible bagosane inkyoko iroborro guchiasa abana bari innocent abana bao bakonyorna no mubisori mwetaine osemogosa ine bako mupira kabisa barabo barebuya bagoseka barbomba jisike barosie nyomba ye biemba abana batabare innocent ninkyo kobekera abana bao asebitina video bwade ya buna muroberi bwensakia etogote bana ya tigato baba ya Gusii dodige ebitina omonto no ena bara obako gokonya ekiagarana ebitina ebinge birororo ngorande no na bantu bare asino nenchi bari Nairobi monta tamete ku Gusii hadana Gusii tingoja na royo makaro to SMS igana Brighton igendo to tamete no ngor kane bitina tari dole nera astore yakiri korene ne bitina bito tameti asinini no nyena matanga bande bagojira ebisonzo gor turko mago senaje tajet esari ye bitina umuntu oboete na yaya nyagete nabara mpekero mosira nyagete nabara mpekere nabara mpekero borogede yaya tigango to change tuonjoreri nande manyege ndo kyoko 10 omanchumoreria kira lituko dia chuma mozi itukira chuma bili no tole kabisa umuntu no ale abogoretiga kabisa ene bibilia no ale abogoretiko chiari kabisa nanda manyito ko Genesis ko chakano mpaka Revelation moino ako tuvorera kabisa odeina yaya ko Genesis mpaka kumanuka amanyete pi lakini ege bitina nere namba 1 oko sukuro bebe nere namba 1 oko gachana nere namba 1 oko ramana nere namba 1 ka kitika tuteme wonchoreri elinetuske gochi bosio ayana kora kanata se county ya Kisii na alibuna county ya Kisii serikali ya county ya Kisii gikorawa numugavana we county ya Kisii Baurusi Mbarati nigo bachage tumurobelio bwoko ene kibuna abamenyi bensema ya Kisii ekero bachagirete kyogora ali ngo kibarko nyora amache gwetera as company ya Gusii Water and Sanitation Company gikorawa numusubadi managing director Rusi Waito bachagete ya sensema ya kyogoro ekero narochina umugavana atebetebna hena soeta se count kolende nigo nera soeta kanyora muna abantu ebaruse dikiregento bakaira pona lia chakirgo build account ye kerate tena noena se company ya mache ya Wasco nigo obokurumi konyo abo iremeli ekera abantu bari konyo abande babutirwe abande baseriwe buna abande babekwe bari baringe abairi babantu bande buno mugavana atebete konda adamna konengano botereni bwaye buno mugavana tagoji kwanjira nabo kurumi ko kwekana ase county ya Kisii koneni gabekire merobelio ya bene ekwene kuna ya sukire gochibosio Omubunge obonchali ne Dr. Giles Onjoke nigo bono anyaririga komoji chingwa njanjio kwano ale sensembo ya nyantrago ane ekera masabare ko kolekana sensemeli aje ikranitwe nomurai bwense Dr. William Ruto buna egeti yasuneka
ngego chikorigererigwa niga kandire otebire na mangana itari maya ekiageregetie kiyasuneka nigo kiabeiro miaka emenge nande giakonyire amangana abere atatu otebire unegeti gianyangosu ke kwagachwa tiga kiagachwe konde geti giasuneka na kero kirigererigwe ekiagera naboke gokonya asensemende neyende diga kwanda yuri tukuregoro ekerarenge asamagajo yebunge ekera kwandete chinyomba jobrali ninganina omuntu ori korwa sesema yasuneka gosonde bwenzi andozi asoberte konde nko nore nontebina nihire buyegeti giasuneka gesie ku kabisa ebinte bingao bibekwe egeti gianyangozo kerosigwe gose aye korengana birengere bya tutu aregeti giasuneka nabokego konya nsemende negeti kenyangozo kerosigwe nane ngombuyanande inchengo tebane mbuya toraro kerikero no ene ndege nkora gwire ekero toro tebena no nyene kera bantu baito barasire jibasu bari bara naroje no ne kromandu kwa asirede edike nakyo ndege yare to mobiroe ekagwa suneka mobiroe kama yakwirwa asenze meri inka ajigwenu egetie girin kora akonya kire asenze mendi gose aseyende korengana naye oroje getie kikerusi walia gusege sie kukabisa bona tata na bona jiro ya beira alia tukanye kikenyango gusege kera rosiwa ekere bindi bigonyo eneri boni ko borti bona mambia korengano mo chumbe bwense me ya bonchali Dr. Jerson Joka tete na inki moko nganyeri geti egeti kekerosie ke be standard yae ni kenyango sukero kerosi takane tinyango suterosi ukolende nigobona mochiri engane yo chiko tebane geti yesuneka buna nkebwati ngebwati boli moboisa ine boranyale bokorigerergo se boranyale bokwa gachugeti kiechindege ayundo chena aragendete asinzito ya Kenya nindage gosoma gosikorigerije SMS cheno asemambi ya abone kurende ndara ikororo gendera gontomera uchumbe yao enyinge bono mambio ntenga YouTube aderede no tonna Joshua uta otena yaya injeri gonde karantini egodi ya gesima ni gomwendete ko bwatu buya egento kete ya korekanete go sensembuyere empeo mbuye kogusa bona yagusire bube pado na bogonde bali basiria bamwe abo babo kabona mambe banyororo boti bali babo kabona mambia banyorana yanyage sirire nabo to domengora idokoru ase mambi bon kuru ase studio babo to kobatena tiganya sae aba buire engora yaito tigagende ase omweshimiwa yokabere umwe msie be wodi ya Tabaka nande nadi yekero kyobo chumbe ase ebunge ya Bonchari ne Danieli Ombasa abebo asoko mosiri mamu mwabo gosengina asire teritukuligoro ogokiera litukuligoro mweshimiwa getokotomengora yaito gochi asore na barama mino mwensi egarobono lende mwakiruneke boko ekyomete mama mama bwomonto umete mama bwomonto monto na gota akine kabisa mama kale moyo mama bwomonto igo mweshimiwa tumetuma arambira mseto asemambi yaboniga buna ya abantu batabaka abantu ba South Mugirango tikatutomengora ito gochi asomweshimiwa Daniel Ombasa abebo asoko mosiri mamo mwabo yunyatega kurara litkuyo na bali mwenzi ntakwa na malitikira na bonto bada tena kakinya bendo takwa losenga kipreto zato tebin tupore ya bali bonsi ba kiruneke boko kya makweli tokutomengora ito korwa Ensakia bona mambia tobateina pore tenya sabaremi nande abenainwe asinga kechi icho obokendu maite makweli arona marro maite abantu badana makweli na marro makweli na marro akoba nande na marro akoba kabisa tosuke bosio natakanda koira asa yebiro asemambi yaboniga yakoranda kontomera cha SMS chao go cha studio asemambi yabone ba kemiso motange kiongozi banionzeli mwenzi Nicolas Ogega Grace Mongwenyi kenda otomaji SMS chenu maujo soma asenjera AM aseribo erimo korende nataka ndako minyoki goika ase ayebiro bono mambia ndago chuteri abere atatu alinda tekode tukoro ntwarigirite kitabu kia omochakano alita chapter 1 mpaka 19 yalitokatabana umuntu nabara suke osiseniwe na haye suke kola somo ndede omago seniwa tukakwana igoro example kia Ruth na Abraham
tukarone kana lo tia sugete na Abraham asiretiwe na Abraham ni gabete omonto re kobe ko marembe ekeroba ajagete kumana barisi ba roti na Abraham bajaga kumana roti akabeka omorembe tukatebana igogoika obeke omorembe abu na ya ritugo rigoro twanyarete togo kwana buya sana sebali bandete koba imeyumoroberio asema mbia boniga inataka kwana ebintu bisinini inaki gusa amachiko yokobwa asobogima you arrive ngaki okobwa amachiko gete ngaki oranyar gokobwa asobogima bao rose to win in life yadi amachiko gete ngaki oranyar gokobwa ase obogima bwao ebintu mbiroro bereti bibere bitato byanyare bigotenena asing enjoy ke na keri usutare roberi bya gusigwe roberi bya gusiginto gete kya otangire osendo metengere tokorokana ebintu mbiri tokoroka important na emergence uta parents tegendo gegoro important na emergence na bora anyare ego konyorana kwa beire bobe for example umetegendo getora emergence na important ngakyo oiko difference ebintebyo bibere omayegochi korora mambi na bonda gotebi goro ya emergency na important gere gegoja egetangani ngere kyoda gere emergency na important ngere kego je getangani kolende ayuma mturaji ko yarigereria lakini tukora lero inataka turalina mindo kibira agokonye ro yani amachiko dara agokonye eli bobwe yani to be a winner in life egente getangani tigakote gotebya bando igoro yobo bisibwao igoro yemeroberi oro beretie banta bagote bonsi tari bayigwede buya noro bereti ko ende chise cyangumbu noro bereti ko goregari noro bereti ko koragento gete kyamagendero noro bereti ko goroboremo tigago kwana ebinto ebinge asaban kabe omonto tari konya gokwana ebinto ebinge asabando emeroberieri ya obwade digabanto baje gostukera mbarora atebi mbarota atebi lakini kore na mwao tai mwao na kitoroberi APCD lakini diago tebya bando chi brand chao chiri obwade go chiasa matukare bozi when you overshare you had your own progress keep things private and win yani akaroga ndeta kunya go share yani overshare ina boko share lakini diago share mono unanindo bereti ko gore gali omonto go advice na ya diago gore hali diago gore vanguard gore faith gora esarunika yani omonto wa advice wrongly ayengo bazibe segede konya kwa brand ko global ose kwa ko global mo nyanjo omonto kwa ko share brand yao otena nyanjo bole mboro no bwembeo yani gali yaya usini ko brand ko iro mwana wa courage omonto wa ito mwana oiro mwana ekosi ingira okonya ya nata ko iro mwana one branding ose nata ko iro mwana one amangana masonali maituna lendo bia kinire ose nata ko iro mwana one staff training aja ko train amangana ye ko en kituragita omonto oito mwana oiro mwana abu kituragita jingaki mwana ngakia ojagoba yani omonto oito moyo because washa chi brand jao oja so mondoro mobe otatagedi magendero omonto tena oiro mwana nyaroke college abaina basare kire squeeziga yani omonto oito moyo esari kwa bwate brand igire ndeke tangana goteto kobwa asogma bwao don't share chi brand chao overshare tego nyakobeka na oteto ko share abantu ngutake kwa upgrade ya masomo oteto so university bugema Kisii University Nairobi University Kenyatta University omonto makobona omenda masomo yake chosho egwasareka yani oiba eyona ndi washia brand ya okwabwali omonto omenta masomo egwasareka onde to comment stock yebiasara byao omonto omenta stock obogimo bwa kongere ayega yogoro sibe abantu kugura bare ya kore brand yao bunoro beretie nalio rasuke goche bosio note we extend nyumba yao note comment koroba yao tiga kunya go share brand na monta de no menta asikyo comment tiga kunya go share brand yao n'abantu egento gia kabere soma go say no when to say no manya indio tagire go teba ya go kumanya indio tagire go teba ya na mate yes or no abantu bari strong people put their own way of being before praising others. Practice saying no more often.
egento ngorora tena ya yekenge kunyarikana tiga gukora egento yani ogokya omonto nonya nkiare kunyarikana ya moteina iga igo nchimbo nge kunyarikana tekoba it's a big no tingo nyara gukora ege tiga gukora egento tena yani ogokya omonto lakini tori satisfied gukora egento eki igo no when to say no egento gia kabire make a decision and commit to it yani dipende ngida ta joshege decision make a decision irege tambokero nahande getambokero kekero gwakeira e commit yani irachinga kichao chabene omanye getambokero eke naira nkirekeke ekero muminyo kyako minyoka airete getambokero muna injeni ongo minyoka 100 meters nani nigagwe commit buna inagingo minyoka 100 meters what I aim is to win egento ntagete no komuna a record igo abanta bange nigo many people lack discipline and they go back to their toxic patterns make a decision to change and stick to it e pattern nero bwata so mabwao yani yagerre ora sore madango debo tambe na osibe ngombe ekeroji ero nige witana nari erisi asenkoli eri yaika tebwa dinjere we extend unless enguse ebune keroji ekero ya bunle keroji bono na bego kora kirieta gete gokora tesuke ogende mugonde rikibando cyo njimbo te kore gento gete nderi jinsi aga kwanyi sibede ikekero ya bunle keroji ke ya bunde pattern igo make decisions irege tambokero na hande a committee asige tambokero ekyo egento kende there is power in numbers yani obo imboro aso omubaro why am I saying so nobody has made it in life or by themselves yani abantu mbara batakire koba esiro aso bo imabwao party esire yegoika oye chore that's why bane koira na igoralia muna tigakonya gotebia overshare your brands lakini mbaro rashe na baro brand bako konye igona kitote yama gojena there is power in numbers kolende numbers yebe mbarabia uikochore abantabaya bakogosuki igochi bosyo you need a team to uplift you and support you stop being alone asebinto binde lakini uiko ochore abali oroje umuntu go discourage morusi oro leto umuntu ko encourage abasani ubadana kubata abasani komi n'abasani batano koroche na niko bakogosiri barusyo tia na basani batano elinde bakugaidi oske gochi bosyo egento gia kabere you should have a focus we go to a focus yani otebena to distraction to manyana o manyere egento gego jakiara ntanga neke muri ndo kyobwade o mayo gotwara a focus ekazo bwade kebakie gego irege chuchu bali batugote bichuchu bali babala amenyire no yene village or ekibaki gerie kegoja kiagwo motegoro ekaro kiaguro motegoro ingeta ke disturbance kiama ko make a focus kiama goja with high speed kia itaborie ke juju geira ekiabwa te focus ingetwa the distraction maitengo ikagere kiale visa nande na janga nyora ebinde byabeire bingaini ebibaki une baki ay bale tunono ngakyoja gwakwana ebibaki ete byabeire bingaini bigocha byagunze byanya gotara muna jingoko enkoko nabo chiroje kikumbe kiagwete gekonya gotara ise kebwate focus akeigo piu keirege chuchu igoko ikanayo tuale focus asemerobeli ya obwate Botambe provide value to others. There is only one secret to success, making other people bamenyebuya in business and relationship. Providing value will keep you their first priority. Omonto ni garanje koko konya ekero naye kwa orokiri embinu yogotwara a value. Joshua Marieta nare ke usiwa ngonya kuruabu provide value to others. A value. Yani kabe tema kobo yo umana sabando. Tuare value.
Ikiera ndiro konyorana noende antu bakwenda ebarasa ani bakwenda keganigete gose bakwenda noena asigete no boko batana Joshua no taira Joshua akifali he cannot add the value yani omonto bete naenda ali abordiri bana no nyakero ona mamoroje na oereri jemima hani kwa chikomoki oereri mokai ona nilio muheri lili yani takorochi ko boyo maana nae bone teme kwebikone ngibona banda wocha lili bono musanga no aerere ngwaero go chanto barosire nalio kare kwa gulibaga nalio kwa bantu bakongura banda twarosire ni third point ya outeri ko ba close igo twara e value nae tema ko rumondo ngakia nena boko mamegi atware e value meto montana ro nyoro chaita abande bo sai gopi go chaita abamino nae go ikochao to nae value yayo go chaya nera abande baratware e value yayo go siereri nera abantu barago siereri meto abantu bare basierere titu nonye no mochango toratika no bwa makweli toteno no mochango mwana akwenda toratika no yobwe nyange ara abantu bango abana abana bo mabwa bo chikorosi mente nyange bantu bange mbari go changa saidi lakini omochango bu mwana ochikwande school omochango nyagosira orojina no je mijano ne rorende muntu tabwa the value ende yons it cannot add the value ereka iweta abantu babege teri kondo osengia miteng osen quarantine erene chai mali abantu kibakwenda kwenda nyagosira erene chai mali abantu kibakwenda gukora kintu gitasigete kire important abantu kibakwenda barasa erene chingomba kolisi naye kabe value ase ekinyorore ose ase mirimo yago okora mede mando mama edena no nyene sabato mama edena nyagite tako igura duka pi no anjuma bi tako igura bi agini ando mama edena cho sta torure kanzo igure kenda abono orure kanzo igure duka ayo na yebiro asemambi ya aboni ngenda sensema ya check yasinini ndorembara batumire SMS cyabo kana kodi kurwase ayebiro asemambi ya aboni krangote arene na manya tonya gote bya bantu gisiri cyao cyonzi yani ina nemero bergi obangete kokora ikiangara montari bantu bonsi bakogoka naye bantu tari bonsi bakogete na bono rende na ina Joshua bweneire ose Joshua nabwa demtu haya ayo na yebiro asebono mamiga tena wakonye kire kwanyorera biratuto asemambi ya abone ngera sesemo ya check yasinini manjumurira tabambare batumire SMS ya basemambi ya aboniga ime yumuroberi bwensa kya Jumatano yimaga na Education Wednesday tiansio meriaria asenzemo ya Ndizi TV News Digital inensemo ya Facebook ekarondoje na mbaraba soirime yumuroberio asemambi ya aboniga. Okay, tianja kirigura lia kabisa nimefika huko ndole na Edwin Machabe au na kureski borabu ligo mache ngombe na onde ime yumurobelio aba igaba so ime babwate iga babwaterere gose onsari go begira ni nyaboke Fred Nyandika Masioma esuba Susan Mirambo geturisure sabule otuke choshonzongo simena tuti engoyali ya ngombe kare brasugu na umugaka kirecha safi abwena basoma bonsi esali Edwin Machabe aba omotanga ni gotegorera ikebungo kya bono mambia asensemo ya check nino jake ngo 7 news na good morning from Riana Bonchari Makimi present with the honorable Ngendi Joanna Ondieki Adana Ondani kiongozi Chasto Omayo amona abanga abange ntanya kingo kora bono mambia Nicolas Yogega tena Nicolas Yogega ndoje nore imeyo moroberio odana ore na abana shell na builder korwa Nyansongo stage niko ndani sawa nago tebeti gorobuna matere tokobeka mambia ani chuma lakini timedina SMS yao matera mambia bono gaki Ogega kwara ndenga kikwa bokire na kiorobere diritukuliao ngakayore ngakyogendrete bono mete odena mbekero odera okokira lituko
kira ritugo change akeo na kwara change bao akegwa thena na abogire na kiantu ba abogire no kwa no mbabire batatu ogega igonga na toigwana ni naye asemambi yaboniga Dolphin Morao then good morning Brighton Joshua all fans of Ndizi TV, my parents, my children, my sisters, my brothers and all my friends. My first blessing is that we wake up. We are alive. We are happy. We have heard. Thank you, Lord, for granting us a beautiful day to live. In until the end. Indorifini mora au tewano alime yumorodio mpaka tori kungunte. Ritunda girini hata yana kurukara Nairobi Kenya niko ndani kama kawaida no alime yumorodio Tomo Somi au tewa korwa boma bacho Nyaigwa Nyamira Bwakire Wiyatu Dad Mosioma Mora Mama Agnes Mokeira Elizabeth Gesare Ramek Nyaribo au tena baso ime yumorodio Victor Omona au tena pamoja kutoka pamoja kwenye from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati na Brighton Makori Nkwaneli ama amanyinga yomo Nyalibali adena amanyinga yomo Nyalibali Thomas Nyakundi Germany Age Radio Jackson Kinara Tariki Mokwamali Miriri Band Veni Kirubo na Meya Nyangiso mumesalimiwa wote Victor Omondo Abigail Nyosia adena kurachita hema good morning Yuni yule mmoja na Happy Women Clash Wednesday. Safi matureti orure chale dena kurwanya chiji secondary school kemera award wagetutu wa masaba watching no alime yomoroberio Grace Ongwenyi Brighton morning kutoka Kichauri Nyansiongo nonde ime yomoroberio guika omwero safi giresi fancy kirada good morning Brighton and Joshua korwa aigaro ngai I'm tuned as always with my ekarwana mamumu wa Eunice Kemto Anzirian Kemokeira Ironic Sagini Buari kiongozi Vani Onseri amona abange abadena baso ime yomorwadena Justin Kerusha abadena bonzo twale litkuligia ime yomoroberio bwensakia erikana onsimadena good morning na wewe erikana onsiemo itabidi utajenja SMS yako kuanzia kesho utairekebisha uione erikana onsiemo kiagera no mai dengi kagendrede usinoroje igobone erikana onsiemo bado nawe utajenja yako kesho omaide ndongerdo badena copy and the best you might copy and the best a long thing na boko nyona buaki bobe try to change your SMS oinerikana onsiemo Edwin omwenga dena koroka jar present watching live in Brighton dena Brighton buakire bia so ile yomoroberi Thais Amisi buakire bia Brighton korwa na Kuru City niko ndani hadi mwisho Bauro Murawa Steven na mashabiki onse and Steve paso ime yumoroberi yure moja good morning Bwakire buya yobe shobesha tena following you live yobe shobesha na ngwanya kamoja buya sana karole ime yumoroberi Asini Nyamusi they triggered good morning niko ndani hadi tamati huku Nakuru tayari jua imechomosa imechomosa kiangas tubu huku okora Nakuru ali kiangas kia rodro mugasuka gochaka mapema ayobe shubija nimesoma yako Dominic Nyabuto au tena umwalimu Dominic korwa Kiumbu amasago best tuned in kama kawaida akondani Matiangyomondo au tena bring divina Nyamwaka alidia Matiangyomondo na wewe unajua kwamba ngoma yako Friday Kennedy Kisemba au tena watching this morning vya sana Kennedy Kisemba yemono ekarode ano tobwa divya sana ino myakero itokuru asinsema ya diaspora au tena no alime yumoroberio asemambi ya aboniga genda utomaji SMS chino manchumorelia nasoma ya Tomo Somi gorbo majo ndisoma maandele K News au tena Ensakia morning Joshua Ensakia morning na Joshua Makori umeamkaje igo kwa mimi the Joshua na nje Makori abue tumeamka salama sawa sawa Mandere K News hiyo ingine sitakujibu lakini umesema ya kwamba thanks for your advice this morning safi yende sitakujibu Mandere K News kwa sababu na energy ngendrede lakini tunaendelea tore na Joshua nerina ekero gwa soire gari
genda ni gari enterebe ikwanyora irinde mosugume moikasi mogoika stage ande una kujenje gari ende ojenje gari ende igondo jena hiyo sasa nimesha kueleza Mandere K News tusukume gudumu tukigo chibosio ikiagera kazi lazima itafanyika iwagaride na tuabwate ni kabisa. Kuna wengine hapo wanaandika SMS sao na jisomere buya chitabwati utada gira kitutagede ntebi ngakikwa bogire ngota getaboke aso ime yomoroberi tusukigo chibosio ende torore na ngakitogo jenga enze kasi yetu ni kujenga inchi tuaboka tuatebana ngakibwa kire ngakibwa bokire tuena na ngora tuatebana tusikio jibosio abana ngoso bare skuru ngakibago chaka skuru ayuna roturaligereri gochi ibosio. Okay, Dixon Mose out there watching live from diaspora niko ndani. Much greetings to my father Mose, my mom Yunuke, my brothers and sisters and my wife Betty no murugyo Betty na abana babo Bonsi na all staff of Ndizi TV Ndizi be present. Dixon Mose odena staff yonsi Ndizi TV eseniwe eboigo debina babere batatu aboke keradari kumweba mamu mwabo Yunuke tatu mwabo Mose na abana ba mwabo Bonsi na no murugyo Betty na SMS na renta gedenji mune ita Dixon Mose atomire engororo entoereru era turi babiri batatu basoke basoa imeyo morobiri nje hiyo ndio nataka. Cyprian Otunda the morning pro tuned in from Ekibago Kiane Makweni County was the town greetings to abantu bonsi bagesima ward. Cyprian Otundo amesalimia watu wote bagesima akobatebina batuare lituko ligi mbimano bro ekerora sense meri ya Makweni County ensemo ya wote medasa kurgu wote wote abune semeri ya Makweni County 017 buya sana bro chaba kazi mete kazi nere kibagona kirende uikebwetome mete toba ende bosa ngokorageri ani gore litatuote yani ani gore ani ora asigete bosa no endete tia bidi egasi ya okora nyirende gento kirkenda okora kekore buya numere na kioko yana montere nigate ko bongemba ya korigasi yao nomokia ase keraritu kona lioranyore sabuni okobeka sabuni ogwesiberia mugati okoria nabinde biri orakore bado bando nchiragwa igobo ikatwetome bogimambo gende tokonga oikatwetome ase mambi ya abone yesana ngirane ase simigaiga sawa nimeona SMS yako buya sana mbia nayo ndebigegana etiga togaidani buya nande ere buya omuntu gokwane ekene egego gusibura litukondo koboka omuntu atete kogocheki bosaigo eyo etari buya Brighton mbuya okogaidi amesema ya kwamba Brighton mbuya okogaidi bia sana tontomere diri etari yao ningejua jina yako ingekuwa vizuri salama salimini kabisa. Atianso maji SMS chindega Pastor Eneli Oyora nikiwa Nyamesigi kambi one kambi agendrete siku njema kwa Pastor Gilbert Onyango Christopher Wanyamage Daniel Bosire Samuel Yego William Mekenye Choni Obiri Mama Stengo David Wakioga na wanwote wa Greo pia na wana Messi wote nikiwakaribisha wote wakuje kambi Nyamesigi bagende kambi Nyamesigi ine kambi center. Safi nsuke ujibosige ganindo jena morning Brighton Joshua na Bonsi bategerede omorobiri bwe Ensakia. Safi morning Brighton Joshua na Bonsi bategerede omorobiri bwe Ensakia. Omonene Nyasaye bwanjire twarorire litiko lya lero etichi gatatu. Asante sana obosemi obuya bono mambia. Oyo na rogo Chris kama kawaida. Nimeinsist hiyo SMS kwa sababu Arogo ameipanga jinsi inavyo style. Nsukego ji bosio asinini. Oyo mumanyi onyanjanalia nigo mumanyi oyo mumanyi onyanjanalia nigo ninsiledie omwana ominto abrosi mauti pole. Mumanyi onyanjanali pole asogosiri omwana omino ambrosi mauta pole sana asogosira
kwa omwana omino oyo akorokuna nere omumanyi kurwense medi ya nyanchonaria pia sana mbali baidete koba ime yomurobiro kesto onjali kurwa sensemo ya Embakazi adana watching from Embakazi pia sana kesto onjali kanondete koba ime yomurobiro michiristi omosh adana morning brother thiunde in from Makori County kwa kubakwania ngubakwani bonsi bategerete Ndizi TV na boigo abantu bonsi korwa ramasha bogeka village safi oyekorona michiristi omoshi adena morning brother tuned in from Makori County kubakwani bonsi bategerete Ndizi TV na boigo abantu bonsi korwa ramasha bogeka village Bia sana. Ambari bana tutuma SMS ya basi mambi ya boniga ase umoroberio utuma omanyekanta na Ensakia. So umoroberio Ensakia bono maambia. Yandako tuma SMS ino nataka kwenda sasa mimi studio ingoirana amashabiki andi ye umoroberio Ensakia bali mama tena magaya tent atoerete ko kwana tutukunga kitokora igo mama ite tutaongea kwa magaya tent yeto tore vipi mambo itakuwa Diango ira sense maye baby ndara na sense miri ndi studio dawa deina ngwe bwero de 10,000 ya semambia boniga giri kigogora abugenda budiba na mpesa business number 888090 account name Ndizi amount shilingi 100 yenda sense maye riba na mpesa business number 888090 amount shilingi 100 account name Ndizi Kwa bekirigo bono ko ebwero le 10,000 ya semambi ya boniga twende komo wekira sesema ya riba na mpesa badesi mia ngora aba endelete sawa na wekiroro beke enda mpaka sesema kuna business number weka 888090 kwa bekire wasukiro jibosio beke shilingi emiemo kwa bekire emiemo tuma kwa tumire idro yanege okoru na bora aboyomo ori okubwa 10,000 ya semambi yaboni kundingi geragero bwe oikobeke chintunda chinyinge umede obekeri mokire no ndabeke chintunda chinyinge one machine ya kerego siomialia ingoro chera egaki igo kora bune mechinde okora bwebwere 10,000 ase ritukeria lero na arorengi okorera ikiana no bwate miroberi ebere etatu Ina Ndizi wansoma usinsi umiasenze meri ya Joshua nikirudi nitakuchukua magazetini kana kuchukua ndio kusoma SMS yenu asemambi ya aboninga na arodi mbara manda tuzobaje SMS lakini ngiurana kwa somande ase obogare osasoboime Ina Ndizi TV wansu bombo Gusii Ndizi TV Ubwansu Gusii Ndizi TV Ubwansu Gusii Nigo bono ya nikirundekerene Nego kurentera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonko Gusii Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homabay, Bomet, Kisumu, Makori Nechi semo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asika kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga Ekio korentera emerubili emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Ubwensu Gusii Kanisa ya House of Jesus the Bread of Life Ministry nigo bali nomogoko kubaligania guchia soko bekirwa koboko na gwakwa maguta Homo Bishop elect Robert Nyamonge nomungina elect Terevina Nyamonge omoyego yo nigura bechitariki 2025 cyumutinyo gatano gatatu umwaka w'ibukiri bw'ibire naisato aya Amasago High School grounds Kiumbu gochakira chinsi isato cyamambia Presiding Bishop Dr. Zablon Malema natenenero murubiri yo mwaligani we mwensi kero muntu nabwato muganoye kurweiboritwe goikasa ikireboniga korenden kero igentekemo
kibwatana n'umugano yomo gucia sumugano kabiri negentekyo no mukiabwo gwetoma kigima Bema no manju muri on Ndizi TV karanda to kubwati mururi bumugano ne na Lydia Sofia kwenda to gotwerera no to korendra bageni bakirengenjo mugani otwerera mugano oye ototeina nkia korire na nkia to kora sensei yoko gagira kira rituko rya Jumatano gojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukwaria ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene ky'umuruburyo bw'umuganone no kurwugusigeta gucia sumuntonde elionera nyare gwetoma gwikibirengo byeigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bubugima bwane gantike bungweke ukoigora higa yego uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunta mebikoreki bisoke tonya watu wa seri u uchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekaratenentie gari akamote yako ni gani nabango kwa na higo mama kumweresere gana iga zio chambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao erio gokorentera emegano yabo Esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburi yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakasirituko nigo bagosomya omwako mugima aborukia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asenze mugiye mesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonkuru Gusii asebali imeyumu Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asumuru bwichinge kiritukoria robuna botambe tiyankwari bisanga mange tokuwa na mange abatangoro kwaterere kabuna ige tinginye kingaini kiriyo bundi kyagache muri gotwaga saye mwaye embura kiyo gotwaga saye mwaye Tinigikero cy'umugusi no murobyo bw'igikoro cy'umugusi uyuri nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chinyenjo chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se cyombe kya risiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya no omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Kigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho museri iriyetari ndagoroku nyakiaye no muntu ore gukore gas ne chinguru cyaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose pibya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwareko tebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasongo
abayindi twari tariki nere kire rituko ria Alamisi chinsa ibiri chia butuko na boigo moiroro rituko ria Ijumaa chinsa isano nimo chia mugaso. Spexels Opticians abubale se clinic kia gudka imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso na konie birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamana mwanchu muri Ndizi TV kadore croissance media ndeye studio Joshua koremuna maide kyagara nero tunere asimambi yaboniga sumuro biriyo toendete kubwadirana kabisa toene kibuna oweikere asero ya oweikere wedera semitandao asenjira entweraru nande nsinjira engia kabisa igogenda kutubwatiene Ndizi TV bansuma usi yekuragense ya monenusu ya abono mambia omugeni tungo karase studio noare ange kabisa okire mapema igongo chara se studio asimambi ya boniga ekrotuguchi gosekereli tuko riegisemi itukana ni otokabate Captain Omayo Francis oyore morekcha oseore lecturer ze Kisii University niga maito niga rombo manyibwa mangana yegisemi is academician boigo nigare nabakora mangana political analyst yani nabakwa na raisinga kisiasa aroje liberalire osenga kiaroje bokendu mbaroro madenga baro dana liberalia ke siasa bokendu wa ke siasa igo Captain Omayo France ngojara se studio semambi yabona ikoragense ya monenus edo kore aberado asense meri yegisemi nena jo debina a new model of funding ya university ngakiaroje abago so agiskuru iyo atatuambia baadaye ikoragense yamo nenusu ya abonoma ntara kwera sense mema gasetu manjumureria tumurekire na ali aroro tigana ndenda aligireria bali mo ikiro tumaje SMS cheno asemambi ya boni kiaringo so sensemo ya magazeti tumanye kominyokani gochibosio abuo ekarongo enda sensemo ya SMS yosegwetira sensemo ye mitandao Facebook Ndizi TV News Digital ni doje nanara kukona Jackie Barale adena morning Miss Enoch aka mwana enyanya watching live from Nyachichi getunwa village go together with the familia adena good morning Beatrice Kiyondi aka Sara adena kurwa vale aked good morning nere no ale ime yomo roberio biasana sabana ndata kutobwati asemambi yabonia genda ujitoma injekaro chia gude igasiane no gisoma buna erobe reirigo sebuna etakeire gisomwe asemambi ya aboniga Morning Brighton Judge Monali kutoka Kikwetu Hotel Zuneka niko ndani ya Ensakia wale na Chovre Nyamote ninapambana na mandazi moto na chai
Customers karibu Kikwetu hoteli Suneka. Oyo agoroguna nero Charles Munari baada ya sege hoteli ya Kikwetu abu Suneka baada na Chofre Nyamote baada na baada tego bamba na negasi ya bono mambia amandasi motomoto chai ne bintu binda abu tumeto se birau ne ngojere ya toka abu safi kabisa. Ini hoteli yetu ya Kikwetu alias nsemo ya Suneka. Siku moja nikitembea Suneka Charles Munari nitakuja hapo Kikwetu tebya banda bonse bajira umeta bantu bote na inungo boka mole mambia nyoni buna into ni meta na bone TV ine monyebegete Ndizi TV ya sana bari ali hoteli ya Kikwetu ngakimwete cha imbi yena mandasi mbiyale oyo Charles Munari ore kurwa se hoteli ya Kikwetu ya sana bona tiangenda sensemo ya magazeti nchute ndo narali ai Roberto asedi tuko olia alero nigomba gazeti ya Daily Nation na The Standard Chionsi no njibate ya soka boko kwane. Tiganda jagere gazeti ya Daily Nation. Gazeti ya Daily Nation ndi tukoli alero ni gechore to musubati gito munya Keniabu aserieta Judy Jebjiril. Kurinde Judy Jebjiril ono rolioyo. Ase gazeti ya Daily Nation ndi getena untouchable. Yani ere tarigo kunwa. Ningi atarigo kunerugose. Omusubati yo Judy Jebjiril ni geko majode bakana nere obwate process yo ko recruit osene robot recruitment agency iyo egendete gutukwa eli erete to bokorekanu ase county ya Sinigishu ya tetera ya recruit abana bare kwenda Finland korende mbacheti kogenda omosubati oyo nigo arangeriwe igatatu goji ase ekamati ye Senate korende tanya goikirana Igo akwanga pitanya kogenda pi. Ekero yaro kane buna iga kapgato bosani boime naba na a section of cabinet secretaries. Magana makongu sana sensi itu ya Kenya. Igasiti ya Daily Nation ile untouchable. Yani tarigo kutara kunwa. Ntu arromo gavana oyo kabiru gavana be county ya Wasigishu boygo poni goromo senator kago kunwa. Lakini oyo badena is untouchable. Tara kunwa. Na ande nere orego kora onero bwate recruitment agency yareko ere under investigation yareko correct chibese kurwa saba saya. Obata gire kwenda chinze chesu kokora emirimo. Korende oikabona tara bwatwa. Tara kora rugende gyonzi. Na ande orangere ugatate Senate tara agenda igo chaire Senate lakini mwatemana wondering buna ekoma chikorekana na ni garo na bwato bwamate bwaime na ba Senate agete Gusii aba cabinet secretaries ayundo yanyora zebeji ya gatano na kabiri gazeti ya Daily Nation amangana makongu sana Nindo chegaiga asika siti yebo ni murekiretebna Faith Kibegon ni gona ndanyare gako egesera e gold medal gojidurudringa yage sete gold medal ekorwa ne muregere asika siti ya Daily Nation ekyombe kyoko likaba ari mugati service commission amo nebyombe biri bikwegerera abaorokia mbai dituregoro ni gobatai wana nete ase odebekanana chingwane jo njekiranede ekero abarimu ose ebyombe biri biteneta abarimu abarai bataketebese enengo ya abarimu ementwe nekyombe kirigya tena yaya ekerengo keriba gusaba nge komento nduyarigiriri imeye gasiti yarekane buna omorindo gati yechingwana chirijira omobwazi miro moja na Kenya Kwanza morindo jagiregorekana Ningi okorekanira oyo ni okorekana buna ekero obo maboli bwa Azimio moja bari gete buna hot potato obo maboli bwa Azimio moja wani Kenya ni gobona bokare gote abuna amangana a boundary review goika abe ase agenda eri okwaneru abuo ekerondo jo mabwa Kenya Kwanza bokare gote na yaya ebintu bidwi gete kobe kwa mesa tiabi kwaneru Aibo igo donyarira se beji ya kane egaseti eyeiga ya Daily Tiango ngo charari go ikase gaseti ya testana ritorana narari aramurikeire
igaseti ya The Standard ayamurike iroro na alibuna Bay did just stand down. Yani engeri eri abantu batagete ekine ni goranda gorana ya iranire inse. Kolengana na mangana abwato gutukurwa se kyombegeri ya Service Commission ni gokare koro kibuna unions ni gobono baangire go sign inana kin increment yego chikoba ekarwagane tibuna neta kire go kino ekyombegeri ya sini gote abuna eta kire ko ba 2.4% woika 9.7%. Korende ekyombegeri kya kupet gekorawa na akero msori na ekyombegeri kya kanati gekorawa na Collins Oyu abons bari zekero general sebyo mbebyo bakanda mangana ibade na yaya okorakana nturo just ojigochi boigo nindo chena house props 19 billion mega awards to farms individuals barement yigobono ya chakire obotuki ekerego tebakana abantu batana babere nigo banyarete nech company gete nigo banyarete ko 18.79 billion nekigambero mamincha ya ministry yechendemero aindu nyaligeria sega seti eyeiga ya The Standard boy gega seti enemurigedena ngaki omuraibwense ajeta sensemo ya Narok ekerata arete arie kero ajeta sensemo ya Mansai ekarabajeta se festival se ma cultural festival eyo yagendeta sensemeri ya sekenani Masai Mara ase county Narok kutigoro ekero bono akare kwandeta mangana abere atatoka abuna umuroberi oyo gose cultural week gose cultural festival ni asomwa konde ni gira chikoba ebwate amatunda igoromono nande ira chikwariganie ababwatani abange ase enjera enoge aburi tukoro muraibwense nanyardiga kuruko chika buna ebango yons biego sangeru ku National Parks and Game Reserves goika echikobagano equal goji ase chikaunt jirji was ji game reserve gosi national park buna bakonyora 50 25 weserakali 25 yadigara ase county eri ebwate gosi hosted a national park abu nabo muraibwense atebeteiga asinara abarigete in the hot seat yani ekerogo kego samba CS ababu nigao jigorigererigo nigao jigo face ababunge iguru ya claims getting ujido jiri page gatano kaberina njiri jeji ababu na mwamba abekerwe oyole omo Minister of Sports and Youth and Culture ayuna arondo jare ase beji ntangani yega seti ya The Standard ngoire ne ase beji ya kaberega seti ya The Nation mwanjumuri ya kanoje birabiana bigana da komnyoka ne iri murigedevna National Music Festival nigo ya beirebu ya sana ekera bana bange barorekana bago perform ari bamanyete asensemo ya ejigosoli anana asensemo ya amatera gose music bama dena retro friends and other winners to perform for Ruto in Nakuru today bakke bali banyara bakobwa bali bawo chikwenda bakaenda bali babwete ko asensemo ya national iya kwali tu asensemo ya Nyeri Dedan Kimathi University nigo bawo tumbuisa umuraibwense asensemeyo ya Nakuru uritukolia lekero umuraibwense arobereri goika ase ensemeyo igoro kuna state house concert as winners be expected na nigo bawo chikora gosikomogokia umuraibwense ritko liarero asensemeri ya Nakuru State Lodge gorwa sensemo ya Gusii bali banyara bakobwa usibanyara bakonyori bagerio kogendoro ingamo ne skuru ya oboroso ya Kibirigo ababate Gusii folk song na abana Kurwasi Academy ya Tumisa yigotoka se county ya Kisii na baromba nyarete bakobwa no bale sensemo ya Nakuru itukore garan to kwamnete na director bweskuru eyo na debatina no bale sensemeli ya Nakuru abona aragendeta se bechi ya Kabere ebechi agatoni gemurigedevna bright academic right snuffed out in anger over cost of living abuna bogwe somerona yani amangana abantu mbale ose bright abantu mbara bangaini lakini korengana nambo gimanga kibokareko konga amangana nabo atari maya ekero decision yani atari maya ekorengana nebinto bikare goba ama ko kongsan neri getawe beje ya ketato na bokonyore oisomere amangana ayo nino jina
kardos kabozio itoraje chararia sinini mayo kwira wikase beji ya kane. Boundary review next battlefront for Ruto Raila in interparty talks. Yani igoro yokorigeri igoro ye boundary review ene irajikoira emeli ase chingwana chirichikarere gochigokwana hagati y'omobwa Azimio moja wani Kenya. Kolengana no mobori wa Azimio moja botakite korigereri amangana ayo boundary review ayuna agochi ko domain kana ote area sentanga nimna na bera rekana buna obomo bwa Azimio moja wani Kenya ni botakite amangana boundary review konende ase obomo bori bwa Kenya kwanza pokarote ana bintebyo mbikare igokora buya. Umuraibu ense Dr. William Ruto ngote buna bagani bane mugani ni gaigete mapema Joshua tuliongea na yeye gekoraga ensa mo nenus kinsa jiria go so studio ataingia ende tokore abuna emechiende egokora go tukulero mumaite botambe it's education Wednesday no to kwa na mangana yichisemi igomo ma academician umma yichisemi ngo chare geiga captain France ngo chara studio atotebia mangi go yichisemi achoto devina kiaroje mangana ya new model of funding which is university nga kiaroje ngoto romiare ngokwa na tori goro ye working but inero ya roste mangana yo gorigere dore kyombe giatia zingu kwa na kire na ki enengo ya barmeta kire commentwa ayonsi aseri boerimo edogo ya kwana gekora gense ya munenu se kora mugenione ako ase studio karo yo tinte daika chingeiga atojara arego chorange kiandaiga toso asense meyo yengwana yerit korere korende ingono jena omraibwe mokonyi bomraibwe enseri katika shewa ni godi tukuri goro akare komobori waiba karonzo msioka waiba rida karonzo msioka buna arigererie ebintu bitakere gokorwa asesitu ya Kenya nene asigaza kukiaba kamba ikiagera ni gakare gotigara magega niga ya kwanza ritsko ligoro ekero aigete asa matanga yoko mweni ani karekei oyore ngemamu mwabo omobunge omwara Vincent Musyoka no yonda kwa neta mangana yo nere rigati gashawa ani gondo china abarai kurwa sensemo ya Western igokora baba kanire kubwatikana buna etaro yumurai bwense yerobere igokorekana ase ensemeyo ya Western ba spiritually egento bako spiritually nelina mbare bataraigwana buya etaro yumurai bwense ngiao chokororo nandinga ki arobereti ekarabande bakarugwe yake kuba buna bakwiro muraya sensemeyo ya Western awinya nyore asebeji ya gatano edinde naye bwesomere asobogare asigaseti ya The Standard. Kenya Revenue Authority ni gobono ya nyorire a new boss. Igobono ya nyorire new boss oyo gogoba nero gotenera ekyombe ekyokyo sangirie bango sense ya Kenya. Ayo nyorire asebeji ya gatano nomo gaseti ni ya The Standard ndoche no manjumari no nkora minyokerabu ngora korerabu korende beji ya gatano kabere na gotebuna untouchable yani musubadi orio tarakunu goika boniga akarekoro kuna nere jebjiril jebjiril koru goika nere utumeke kose agency ya nere ya utumeka gusangire chibese asense meri ya wasnigishu ekera bana bataraenda goika chinse chirije batagire ko na Finland lakini Judy jebjiril oikaboni gere tarabwatwa tarakunwa nande nero gusangirie bese nande nere nurangiri guche senate chintunde sato taraikirana bono rende somero mugano yorona ingo yakabwate godfather oikaboni ga atarakunwa no musubati motingu sana no ene bijaya na bokorano motingu sana gaiga na boko masoma asebeje yo ya gatano kabere ekera abande babugoretia mato wasinigisho bakorera mnamba cheti go soma jinse jesiko abana bagatika jiskuru bakatebana ngwana barisiko chibasikariegwa muswadi yere ni gagendete kobabuya adari ko goswana onde bwensi ekiera is untouchable goika boniga tigango rasenseme yo ya egaseti ya The Nation kominyokia segaseti ya The Standard ya sinini akeigo keronero ndijitibwa timangana mange se abere digango migo ka sebe ya gatatu ne rimurgete na bono emebere nane gujero ja korigwa sensemeri ya Shakaora
konyora bantu nande bebire shakaora korende ni babathe na rende nande ngojibaru kujaga koriye mibere asensemiri ya shakaora kereka kana muna emibere nande nere tigarite ase ensemo eyo ase bechi ya kane ni mrekete na salary delay that teachers rejected yani aba a deal yani salary deal yani deal ne abantu bangire na boko yasoma se bechi ya kane ekana abantu baraba na bamentu igorake ekere gyombe geri gya geri ne te korika abantu teacher service commission ekare kote abuna kero kini yoke ofire 2.4% mpaka 9% iyo komenta ngeli ya abalimu kunene kyombege kya baba kurwanda abantu batena yaya engeli iyo nigere inse ebije yagire gabo ne noje kolni soyu bakare amotegerete iga ekero bali kolni oyu na kero misori bamotegerete nashimasharia karwari gokwana konde chingwane jo nigojita nyarede chikonyo chigo leta matunda andonsi ayunoje naro akamorekeire kabisa sebeji ya gatano neri murekete na ngaki kyombegeri go sangere byango bono kyanyorire omurayi onde omoya county ya Kisii ali amorekeire na alibuna umugabana bwe county ya Kisii gavana Bauro Simbarati nigobana chakire emiroberiyo kwenekena abamenyi be county ya Kisii ngonyora bara mache ekararenga sensemeri ya Kyogoro asensemenya nyari bari chache Kisii county asajagedi umuroberio bukwagaja ebioski biribira chikwena na amaje ase ensemo eyo ayundo jina aramurikeire egarondo jina ababu na mwamba ni gauchi yoromo wasiri bwa mangana sports cabinet secretary ababu na mwamba ni gauchi goika ase kamati yebunge lieteneta mangana sports ajigoira neri amaboli aberatato egerekorekana na apa athletics osaba minyoki osaba nianjiki mbare ba atigusiko ase meroberio bere etato yeserekari ongo ikara ase kambero osingo ikara ase kamati yebunge lituko ria arero ayuno jinaro amurekeire ase egaseti eye ya The Standard nandina mangaro rokorende njinare ngaso kujuderi kyagaranda kwebanga omugenione ase studio ase mambi yaboniga ombuori California on the watching live from Ndorongo wasiri mukwa then good morning omuralia Brighton from Ensakia then from Doha Qatar hebu sana wasiri mkuu pati kuna mahali hapo utarekebisha kesho na konyuete wasiri mkuu buya sana abundo jina no buna banda to tumaje SMS chabo asimambi ya aboni meteke gani ongo di ne binto bine jisimisato laptop gobono weika ndore mbara binande batumira ambaja kote abana ina abao mbia inte nyaboka de abana wale